Oh. Palit man na. Palit? Palit mama? Palit ni mama og ni papa og ni lolo og ni lola. La? Oh. Di mo na lula Sol. Lola Sol og si lolo. Lula si. So dili ka mag-usik-usik, sabot ka? Oh. Uy, kisa may gaingon nimo lingkod ka? Yan nilong ko. Tarong, kapoy na ka? Ha? Kapoy na kaluhod. Kapoy ka, de? Kapoy, de? Unsa? Kapoy ba kaluhod? Uy. Kapoy? Oh. O, dili ka magpabudyag, parang dili ka paludhon. Kapoy man ka ha. Uy. Sabot ka. Oh. So, unsa to, dili mag usik-usik sa Sa rice. og sa toys. Toys. Kay Kay sayang. sayang. Usik man eh. Sweet money. So, pag mag-usik-usik ka, Sick. ikaw work. Work. Work ka. Oh. Asa man ka work? Hmm. Luhod, wa pa man ko niingon nimo mo lingkod ka. Sabot ka wa? Oh. Okay, sabot na ka. Oh. Sabot na ta. Oh. Okay, sanak. Gani? Tindog. O, lingkod. Ulakon. Sibog dari. Tarong nakait. Digmok. Dili magdugay-dugay ug usap. Tarong lingkod. No. Water nimo. Njara, usap pa sa. Wala. Dali. Sapa. Tarong lingkod. Tarong balingkod, tarong. Di magduwa-duwa. Di magduwa-duwa pakanon, di magdagandagan. Kan mo kumatagan. Kasagaran sige magkadagandagan pakanon, dili ka modagan na sunod pakanon ka di na ka magdagandagan. Sabot wa. Dali na, kaya di apa dadaghan. Upper. Upper. Be. Njara. Sige water. Sanap. Sarap na po. Napod. Ja. Nakasa man ka, munsa man ka. Basta makasa ka. Panay. So, sorry. Sorry. Sorry ka ni daddy. Sorry, Daddy. Na. Di na ko muotro. Kumotro. Di na ko pabudyag. Kumubudag. Good boy na ko. Uy, nako. Kiss daddy. 10. 10. Gani pod. Pikas. Out of head. Hug daddy. Sorry. Sorry. Okay, love you, love you. Love you. Lingkod balik. Lingkod balik. Sudaan.
Good boy na ka ha. Approve. Oh, Na, promise. yes. Ano? Because. Hmm. Kana. Na. Na. Ana. Na. Okay. Fist bump. High five. Give me 5. Very good. Jolo Angelo. Napawa na. Ah. Napa?